Bahanokjwkni bwsaino belai khe butok khlaikha khoroknwi bwta tei buphayung. Chandipur amchaini tongnai Manik Miya SP Juwan bo tabuk Koilasohorni bwrwi thanao sebuk khlai tongo. Koktwma rwgwi saimankha, laithangnai bisi sni swkang Latipura amchaini Abdul Azizni bwsajwkno hoda raida rwgwi kaijakmani yagulo bini bwkrani nogo tongwi tongmani. Bini tabuk bwsla khoroksabo tongo. Bisi tham swkango Manik Miya Latiapura amchaini kwrwngsa thaio thai paiwi nok huk tangwi tongwi tongmani. Nok nukhungo kisa misa kok banglai kheno bini bwkrani nokni borok phainai bono belai khe butok khlaio. Swkango bo wairi wai omo hai patimung patikha. Patimani twiwi kami amchaini ponchayat rogo ringwi koklam salai phano mungsa samung wngya. Kok silchajakha, laithangnai horo Manik Miya bini bihik bai kisa kubuni kokno twinai kok banglaimani tei a koktwma bwkrani nogo thangwi sogwi kheno khoroknwi bwta tei buphayung phai bono belai khe butok khlai phaikha. Kubuk manwi bai bono choproma bai belai khe sak dukhu mankha. Bo tabuk Koilasohor Unakoti hangkorni sakham nogo sak naijagwi tongo. Yagulo Manik Miya koktwma bwskango khuk khengkha, bo teibo sakha, nok nukhungni rang puisa tei nangmani document rok twlangwi thangkha. Tei waire waino omo hai bwkrani nokni borok bai bujagwi tongphano bihik abono twiwi patimano twiwi mungsa bo khuk khengya kasuya hwnwi bo silchakha. O patimano twiwi Irani thanao kaisa mamla bo kok silchakha hwnwi sai khna rwkha bo. তো কালকে প্রথমে একবার মারলো। কিল-ঘুষি মারার পরে তারা আমার শোকেস থেকে খুললা, ভালো ভালো যা কাপড় আছে সব নিচ্ছে। আমার শোকেস থেকে আমার ডকুমেন্ট যা আছে সব নিচ্ছে তারা। এরপরে আমার টাকা পয়সা নিচ্ছে, আমার বাইসাইকেলও নিচ্ছে, সব তারা নিচ্ছে। শ্বশুরবাড়ির লোকে, আব্দুল মনাফ এবং আব্দুল জলিল, তারা দুজনে নিচ্ছে। আপনার স্ত্রী অভিযোগ করতেছে আপনি বলে এটার লাগি রুবেল সাক্ষী আছে, যে রুবেল এবং লাঠিগুড়ার আরো মানুষ সাক্ষী আছে যে তারা কাগজপত্র, আমার ডকুমেন্ট, টাকা পয়সা সব তারা খেয়ে নেয়। আচ্ছা, আচ্ছা। আমার শোকেস খুললে তারা আমার মারে। পরে আরবার তারা লাঠি ঠেঙ্গা রড দিয়ে আমারে মারছে।